Kosong kosong bisini shimi no hastiwa Tripureswri Mwtai khlaijagi thaibani tabo bojoto raita kaita ni bisingti no Mwtai khlaijagi tango hastini udaipuro je jorawo Tripuri Shundari Mwtai khlaijago eba rijago ajorawo hastini kreng kreng amsayobo khlaijago Tripureswri Mwtai abahakina dolai hangkuri Janthum amsayo Tripureswri Club raita kaida maniwi hukumo maniwi Tripuri Shundari Mwtai khlaika te kokdoma thone buskangko koksana thangi shaka hukumo pongnani kokya habuba rok sawi klangkha joto Tiprasa rok baksake tongthani rajar no marjani bagai te buskani salo abono thirangni borokbo sringnai obahakino koksana naikha club ni adogrok Hambai jotono chung chini dolai district ni chini tudukpara amchayo chini Janthum gaon sobani tudukpara amchayo chini Mata Tibre Shundari taklaibe chini 45 tomo chung age ek somoy chung jotho bhabe chung kailaimani age util hasuni jugo chung age ei tongoni jemon doro Kamaranga Sankap Janthum Mechuria Uttor Dokhin Mechuria obhay age puran tono chung ekta jogto bhabe age ek jaga tonglaimani enka omoni pore khaina chung jar amchayo ekta separate tungthangka jar separate jar amchayo khlainani chini marno chini koktuno pirnani hinoi enka chini hodano tui chung chini imutai no doto jaga pirjak thong jemon doro Komolpur dolaini jemon doro Katalutma ungthong Mechuria ungthong jemon Duga Chomoni ungthong jemon doro chini Tuidukpara ungthong omai klaino chini hodaro joto jaga pirjak thong chini amano joto ruwaina thong umutui hinino chung joto amchayo no chini imutai no pirjak oirikha এই pirjamon bisingtui chung tabuk bai khlaijaga 45 tomo khlaiman jagao chini ekta অবদান চুনো যে রিক লাংনাই বিনি বুমুংনো চুং তাউনো প্রস্তাব মাখাयो চুনো যে রিক চিনি আমানো যে চিনি আমচাयो রিক লাংনাই চিনি মানগ্রাং বিনি মুংনাং जुगो सायथानाय চিনি मानग्रां চিনি এডুকেশন চাকরি খাইনাই চিনি मानग्रां गुणसिं देब्रमा বতাবুক তঙ্গ শান্তির বাজার আবাঙ্গা আমচাयो বিনি অবদান চুং তাউন খাই তঙ্গ বচুনো যে বেরেক লাংমানি চিনি যে গুণসিং মাস্টার মানগ্রাং যে ক্লাং থাঙনি অবনো তুই দল চুং তাবুকবো অসুপন্দ চুং তাবু 45 তম খলাই বিনি বচুনো ইয়া ফারমান তুই চুং তাবু খলাই তংখ চুং তাবু নাयो চিনি নেক্সট জেনারেশন চিনি সরাই খনাই তাবু মনো তুই जुगो চিনি ইমুতাই ন কাহাম খালি তুই দ থং নয় চুং খাখাयो চিনি রাজা 184 জনা রাজা চুনো যে আগি ধন্য মানিক মাতা তিপা সুন্দরী হিনে যে ফুলুকলাংমানি চুং অমুতাই ন চুং তাবুকবো চুং আমানো আরাধনা চুং খাবাই খা ইয়াবাই ইয়াক সুবাচুরি লাইয় ককবাই কক জুরারি লাই চুং আমানো তাবু চুং তুই দুলয় আমানো চুং বুঝো তুই শান্তি সন্তুষ্ট খাইমানো চুং তাবু খাই আসুজুক আমানি যে চুং তাবু সন্তুষ্ট খাইমিয়া অবনো তুই ন চুং তাবু বুঝুজা তুই বা চিনি হদানো তুই চুং পিরই মানো চিনি হজানো থানজাই খাইমানো চিনা আমানা তুই চিনি হদা সিতং রুমথং সুরুংতং আখাই ইনো চিনি হদানা তুই দুলো চিনি আমানা তুং তাবো আমানা থারুয়াই নাই দङ চিনি হদা কাহাম ক্লাই তিসা দङ নয় হামবাই আং অসুক সাवैनो Swrangchati di মানগ্রাং সুশীলা দেববর্মনও তিনি প্রত্যন্ত অঞ্চল তিনি পাহাড়ি অঞ্চলের তিনি মাতা ত্রিপুরেশ্বরী পূজা কাইমানা কাভারেজ খাইমান বাগল চুং প্রায় 45 বছর ধরে চিনি মানি আরাধনা মান্নান বাগাই চুং পূজা খাইলাই দङ যেহেতু চিনি রাজা রক চিনি 184 জন রাজা রক যেভাবে চিনি মাতা ত্রিপুরেশ্বরী বিভিন্নভাবে যে চিনি রাজ্যনত কংথতক চাথতক বিসিংতি খেলাই পরিচালনা কংথং হিনয় মানি আরাধনা নাও চুংবা অবনো ওয়ান সুগুইন নুগই সিওই চুং খাই তংলাयो chung taklaibo o 3 दिन ব্যাপী মেলা উৎসব তৈয়ার খাই তংলাयो
naithotok tongthotok এলাকা বাসেরুনি সহযোগিতা বাই বা তিনি ত্রিপুরেশ্বরী ক্লাব ni সহযোগিতা বাই chung তিনি দশমী দিনও ফাই দङ দশমী দিনও chung বিভিন্ন প্রোগ্রামनि মাধ্যমে তিনি দশমী দিনও খাই chung 8টা পাড়া মিলে তংথকলাই চাথকলাই চিনি রাজা চিনি রানী রক যে দুর্গা পূজানি পরে অসম পূজন খাইমা হাই chung তিনি মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী ফাই মানে দশমী দিনও অসম পূজন হাই 8টা পাড়া দহনলাই তংথকলাই চালাইলাই जों कायसा बाय कायसा याक बाय याक रमलायै বিভিন্ন ভাবে তংথলাই जों তিনি তো এলাকা ন তংথরিরেন বাগৈ নাইথাতো একটা প্রোগ্রাম খাই দङ আগরতলানি ফাই সকাই দङ তিনি প্রোগ্রাম কম্পই ডান্স একাডেমি जों ওয়ান সুকনাই তিনি প্রোগ্রাম রক নাইথাতক তংথতক লাই পাইনাই जों याक बाय याक रमলাই दंलायो याप्रि थानजा sini Swrangchati news channel faijak bukugjok sucila de bermono ang ini Janthum tuido para Tripureswri club ni kaisa sadasya ni bisingtui ungai nai ini ang pirna musungo sini ini ama Tripura Shundari Mwtai no palai mani tiyoi chung bisi burum no sini Tiprasa ni dalai kotor Mwtai hinoi kha khayo ang sini ama Tripureswri Mwtai no chung ang kha khayo chung jotono ini sini amana ruai namani bising tuino chung tini pandaro khailayoi pirjanani musung jago je mo tui pandaro go bebak jagani sini Tiprasa bukung barane bising tui hai manjang nai rangsange takokai bukuk sungno chung kok khaja thainui pandani bising tui sawai khanari ka hingakai gongno taibo chini okok kaham hamyarongno khanari mannai aboni bising tui taibo lama kahamot lang mannai hinai ang kha khaye aboni bagino chung tini chini paithak ama Tripura Shundari Mwtai ni bising tui chung pandarok snam layoi kok kaham rok pir layoi tongo khana nai rok hainai sini rangchangi takok tai bukok song sela siklai rok borok bo situng sini oktuma samani rok no borok bo kunjo kanthung tabung ni jorawo je kefek chung je jora tongmani somoyo chung jora yakar mayani somoyo baksa hai kefek mani rok sawoi mo hai lama hamya rogo thangmani oba hairok tuye chung pandarok khlaijaka ngakai nugya borok nugoi situng hinai chung mo hairok pandarok ma khai belai khlai hambai ei mo hai khlaina chung sini kung barano bohai khlai sini agini siri city rongni tongmung samung rongno naithok khlai taisa chung tibir phainai sicharinai chung abutini bisingano chung sijarina nangui hinai ang kha khai मेरे प्यारे देशवासियों आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं जोहार नवेम्बर टालनि सालचिबा भगवान बिरसा मुंडानि आशेबा साल भारत हाकतनि जुदा जुदा थाइबे बाक्सा त्रिपुरा हास्तिबो जनजाति गौरव दिवस मुंगै पालायजाखनाय फाइनै नवेम्बर टालनि साल चिबानि सिमि साल चिचिनि जरा आस्तबल पान्थरो हहम ददमकी ओ पान्दा ख्लाइजाखनाय पान्दाव हास्तिनि सिरिस्थितिनि रिचाबुं गोरोंमै बाक्सा उत्तर सालका हास्तिते बांग्लादेशनि रिचाबुं गोरोंरक मानजाखनाय पान्दाव तंनाय सिरिस्थितिनि थोंमुं रकन खबै इन्डिजिनास फुड स्टल खुलुमखा जतनो जत लोकरनो भुसकांनि नवेम्बरनि 15 तारिख 16-17 तारिख जोंनि भारत हाकतरनि जोंनि बिरसा मुंडानि जन्मदिन ओ जन्मदिन नाहारै जोंनि भारत हाकतरनो बिनि जन्मदिननि उपलक्षे जों बिनि जन्मदिननो जों जनजाति गौरव दिवस नर्थ इस्टनि जत बुकुं बारारक जोंनि चामुं कानमुं तनमुं मोसामुं जतनो श्री सिटीनि जे चिनि कालचार मनर जों फुंजानाय आबानि बागैनो
যত যে হাস্তেনি যত লোকরকনো आं कयो जतनो मानजाना नंथों जतनो फायना नंथों आस्था बोलो हामबाय खुलुमबाय।